Thuhilhkikna a lian 30. Pian ngei le thupha ngah theih nading thute. Note mai-ah ka koih na teel ding thu, thupha le samsiatna, hih nate khempeuh note tungah hong tungin, Topa in note hong hawlkhiatna minamte lakah hih thute phawk kik in. Topa note Pasian kiangah note le na suan na khakte uh pai kikin, na lungsim khempeuh uh le na nuntakna khempeuh uh tawh tuni-a kong gen ama thute na man uh ciangin, Topa na Pasian un note na ngei uh hong bangsak kikin, note tungah hehpihna hong nei dinga, Topa na Pasian un note hong thehthangna mi khempeuhte lak panin note hong kaikhawm kik ding hi. A kihawlkhiam na mite uh banmong pekah a om leh zong, Topa na Pasian un tua lai panin note hong khawmin, tua lai panin amah in hong paipih ding hi. Note in na neih theih nadingun na pu na pate uh neih leitangah Topa na Pasian un hong paipih dinga, na pu na pate uh sangin a ci theizaw, a tamzaw in note hong bawl ding hi. Note in na lungsim khempeuh uh le na nuntakna khempeuh uh tawh Topa na Pasian uh itin na hih theih nadingun, Topa na Pasian un note le na suan le khakte uh tungah thuman nopna lungsim hong guan ding hi. Topa na Pasian un hih samsiatna khempeuh no hong bawlsia na galte uh le na langte uh tungah tungsak ding hi. Note in Topa thu mang kikin, tuni-a kong gen ama thupiaknate khempeuh na zui ding uh hi. Note in hih thukham laibu sunga kigelh ama thupiaknate le ama thukhamte zui-in, Topa na Pasian uh thu na man uh a, na lungsim khempeuh uh le na nuntakna khempeuh uh tawh Topa na Pasian uh lamah na kihei uh leh, Topa na Pasian un na sepna khempeuh uh, note suan le khakte, na ganhingte uh panin a piangte le na leitang panun a piang khempeuh ah nakpitakin hong daupaisak ding hi. Bang hang hiam cih leh na pu na pate uh tungah amah a lungkim mah bangin note tungah Topa hong lungkim kik dinga, note hong daupaisak ding hi. Bang hang hiam cih leh tuni-a kong gen hih thupiakna pen note adingin a haksa lua hi lo a, na zuih lah ding uh zong hi lo hi. Note in, eite in a thu za-in i sep theih nadingin kua in vantungah eite adingin hong paisakin hong laksak ding ahi hiam, na cih theih nadingun vantunga om hi lo hi. Note in, eite in a thu za-in i sep theih nadingin kua in tuipi gal khatah hong paisakin hong laksak ding ahi hiam, na cih theih nadingun tuipi gala om zong hi lo hi. A thu hong nai mahmah hi. Note in na hih theih nadingun na kam sung uh le na lungsim sung uh ah om hi. Tuni-in na teel dingun note mai-ah nuntakna le a hoihna, sihna le siatna ka koih khin zo hi. Topa na Pasian uh itna, ama lampite totna, ama thupiaknate le ama thukhamte le ama ngeina kipte zuihna tawh tuni-a no tungah kong gen ahi. Topa na Pasian uh thupiaknate na man uh leh note nungta-in tampi na pha ding uh a, a luah dingin note na lutna uh leitang tungah Topa na Pasian un note thupha hong pia ding hi. Ahi hangin na lungsim uh kihei-in note in amah zui loin pasian dangte a bia ding le a na a sem dingin note na kiheikhiat uh leh tuni-in note tungah hih thu kong genkhol hi. Note na si ding uh a, Jordan kantanin note a lut ding le a nei dingin na paina uh leitang tungah sauvei na nungta kei ding uh hi. Tuni-in note langkhatah teci a pang dingin vantung le leitung ka sam a, note mai-ah na teel dingun nuntakna le sihna, thupha le samsiatna ka koih hi. Tua ahih ciangin note le na suan le khakte uh na hin theih nadingun nuntakna teel unla, Topa na Pasian uh itin, ama thu mangin amah beel un. Bang hang hiam cih leh Topa in na pu na pate un Abraham, Isaac le Jacob tungah piak dingin a kiciamsa leitangah note na ten theih nadingun tua pen note adingin nuntakna le khansauna ahi hi, a ci hi.